Үтүө күнүнэн ыам ыйын 19 күнэ Пионерия күнүн бэлиэтиибит. Пионер диэн кимин, тугун биһиги поколениеттан билэн, улаатан кэлбиппит. Пионерияҕа киирии биһиги эмиэ бу оччотооҕу сылларга биһиги кэммитигэр эмиэ бу история буолан биһиги кэммитигэр бу сүрдээх дьэ эппиэтинэстээх биһиги пионерга киирбит бэйэбит бу кэрчик олохпутугар сүрдээх эппиэтинэстээх кэми ылыммыппыт. Оттон биһиги оччотооҕу оҕо буол эппиэтинэһэ диэн үөрэх буолар былаадьыппыт. Үөрэхпитигин кытаатыахтаахпыт диэммит оннук соруктаах үөрэммиппит. Онон оттон уонна оттон бэрээдэк диэн баар буолар этэ. Онон оттон бу оччолорго пионерия киирэн баран дьэ араһынай пионерскай үлэлэр турслеттар, субботниктар диэгин дьэ күстүргүйбүттэрэ. Биһиги билигин ону ахтан ааһар буоллахпытына, биһиги ол сыллары оттон билигин наһаа күндүтүк саныыбыт. Уонна оттон 1940 сыллаахха Богайдар Тимур и его команда диэн кинигэтэ бэчээттэнэ тахсыбытыттан ылата Тимуровскай хамсааһыннар буолбуттара. Уонна бу араһынай, ону таһынан оттон бу оҕолорго диэн 1924 сыллаахха бу Пионер уонна Вожатый диэн журналлар тахсыталаабыттара. Бу маннык Пионер диэн наһаа күндү бу эдэр оччолорго бу биһиги поколение оҕолоро тыстыбары бу Пионер журналын ааҕан кэлбиппит. Онтон 1933-34 сыллардаахха дии бу оскуолаларга туох пионерскай этэрээттэр тэриллибиттэрэ уонна тэриллэннэр то биһиги Тимуровскай хамаандабыт хамсааһына онно саҕаламмыта. Бу бүгүҥҥү, бүгүҥҥү пионер күнүн биһиэхэ ахта-саныы кэллэ. Бу Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын үөрэҕириитин бочуоттаах ветерана, учууталлар учууталлара Анна Егоровна Баишеваны ыалдьыттата ыҥырдыбыт. Анна Егоровна дьэ эн пионер вожатыйынан үлэлээбитин, онон оттон урукку биһиги хамсааһыммытыгар ити турслеттарга, ити Тимуровскай үлэлэргэ пионер вожатайа сүрдээх улахан оруоллаах этэ. Онон баһаалыста дьэ Тимуровс бу пионерскай вожатай туох дуоһунаһын, үлэтин туһунан баһаалыста биһиэхэ кэпсээнэ. Дьэ, үтүө күнүнэн. Мин Бүлүүтээҕи педагогическай училищены 1968 сыллаахха бүтэрэн, Мэҥэ Хаҥалас оройуонун Хорообут орто оскуолатыгар учууталынан анаммытым. Онно мин кэлээппин кытта сразу бу пионер вожатай диэн суох этэ оччолорго. Онон эн баһаатайдыгын диэн учуутал үөрэтэ-үөрэтэҕин, начальнай кылааһы үөрэтэ-үөрэтэҕин баһаатайдыгын диэбиттэрэ. Ону мин тон сөбүлэнэр буоллаҕым дии, саҥа кэлбит эдэр киһи, онно сүүрбэччэ эрэ саастаахпын. Онутан ылынан, дьэ, наһаа элбэх үлэни сарсыардаттан киэһээҥҥи дылы үөрэтэҕин оҕолору, онтон эбиэт кэнниттэн киэһээҥҥи дылы дьэ бу пионерскай үлэни, октябрятскай үлэни салайан кэлэҕин. Онтон итиннэ мин 5 сыл үлэлээбитим, онтон кэнники сэттэ сылга миигин тугунан анаабыттара, дьэ дьиҥнээх освобожденнай пионер баһаатайынан анаабыттара. Ол аата кылааһа суох, сразу пионер, старшай пионер вожатай диэн. Онно ровно Хорообут орто оскуолатыгар мин сэттэ сыл үлэлээбитим ити баһаатайынан. Ол кэнниттэн ол олтон хаҕана Хорообут оскуолатыгар пионер уонна октябренок диэн 120 оҕо баар этэ. Дружина Дмитрий Таас диэн биһиги сахалар саамай биир үчүгэй суруйааччыбыт аатын ылбыта. Онон Дмитрий Таас аатынан пионерскай дружина аатын ыламмыт дьэ үлэлээн киирэн барбыппыт. Так, манна оттон оччотооҕу пионердар уонна октябреноктар диэн сүрдээх олох киһи тылын истэр, олох наһаа олох бэрээдэктээх, олох чиҥ билиилээх, үөрэххэ, үлэҕэ туох баар туохтан туохтан барыттан бары толлон турбат оҕолор оҕолор этилэр. Оннук дьэ кинилэри итиирдик ииппитэ бу пионер тэрилтэтэ дии саныыбын мин. Быйыл пионерскай тэрилтэ 97 сыла буолла. Бу бүгүн ыам ыйын 19 күнүгэр. Дьэ, бу күн буоллаҕына саамай дьэ кыһыны быһа бу пионерскай дружинаҕа үлэлээбит үлэбитин, бу оҕолор отрядной этэрээттэр тугу үлэлээбиттэрин чисто дьэ бу 19 чыһылаҕа бары таһырдьа тахсан устройдаан, речевкалаан, ырыа ыллаан, маршровкалаан. ыраах оҕус алааска бараммыт, дьэ оннук хааман тиийэн бараммыт ол оннук түмүктүүр этибит. Бу түмүк буоларын быһыытынан оҕолор туох да наһаа күүскэ бэлэмнэнэллэр этэ. Хас биирдии этэрээт, пианистскай этэрээт бэйэтэ олох бэйэ-бэйэлэрин кытта күрэхтэһэн, олох онтуларын барытын отчуоттаан рапорт альбом диэн туттараллар эбит. Ол рапорт альбомнар кэнники күн бүгүҥҥэ дылы холобура бу оскуола музейыгар хараллан сыталлар. Оннук курдук бу история кэрэһитэ буолар буоллаҕа дии. Дьэ, оччотооҕу үлэбит туһунан аҕыннахха, оҕолор сарсыардаттан киэһэ хойукка диэри өрөбүлү өрөбүл диэбэккэ үлэ үөһүгэр сылдьаллара. Ханнык да улахан мероприятие, бырааһынньык, юбилей, буорун барабаан тыаһа суох ааспат этэ. Ол аата хас биирдии юбилейга, юбилейнай мероприятиеларга барытыгар буорун барабаан доҕуһуоллаах ыытыллаллара. Ама хайа баһаатай умнуоҕай, хас биирдии ыытар сбордарбыт үөрүүлээх түгэннэрин аан бастаан оскуола боруогун атыллаабыт кырачаан оҕолор октябренокка киирэллэрин, бу октябренокка аан маҥнай оҕолор первай кылаастан киирэллэр. Первай кылааска үөрэнэн бараннар кинилэр дьэ Владимир Ильич Ленин төрөөбүт күнүгэр, муус устар 22 күнүгэр аан бастаан бу оҕолор октябренокка киирэллэр. Бу октябрятскай значоктара маннык буолар: кыра Владимир Ильич Ленин оҕо эрдэҕинээҕи мөссүөнэ, биэс салаалаах сулус. Маны дьэ хас биирдии оҕоҕо үчүгэй баар торжественный иилэр этибит. Уонна хас биирдии оҕоҕо хуманнык бурдук туох оҥоһуллар. Онно бу октябренокка киирэр төһө да бастакы кылаас оҕотун иннигэр бу биэс быраабылалаахтар. Бу быраабылаларын буоллаҕына кинилэр хайаан даҕаны олох учуутал, үөрэтэр учууталлара нойосуус үөрэтэн Дьэ, бу быраабыла ис хоһоонун барытын үөрэттэн хас биирдии күпүлүөт барыта бүтүннүү бу оҕолорго барытыгар туһааннаах. Бу ойууга көстөрүн курдук бу оҕолор бу ровно бу биэс быраабылалара ровно бу ойуутугар сөп түбэһэр. Холобура, мы веселые ребята, потому что октябрята, наши песни, танцы, смех делим поровну на всех диэн. Дьэ, ити курдук кинилэр холобура этэннэр бу маны барытын бурдук хас биирдии пионер хуорунан этэр октябренок ол эппитин дьэ кэнниттэн кинилэргэ бу значок анньыллар уонна биирдии бэйэлэригэр бу илииннэн суруллубут үчүгэй баай бу быраабылаларын туттаран ыытар этибит. Оннуттан бары пионер да октябренок буолалларыгар буоллаҕына холобура формалара эҥин барыта холобура биир буолуон сөп. Холобура бу первый класс оҕолоро бу бары биир формалаахтар. Ону холобура формалара тэбис-тэҥ буоллаҕына көрөргө үрдээх үчүгэй. Уонна бу маннык форманнан хааман киирэллэрэ, өссө маны кинилэр бурдук пилотка кэтэллэрэ, маҥан пилотканы кэтэллэр. Биһиги оҕолорбут ол оннук дьэ кэтэн киирэн маршруткалааннар ол хаамай үчүгэй этэрээт пионердара кинилэргэ дьэ октябрьскай значоктарын анньаллар этэ. Онтон дьэ итиирдик октябрятскай быраабыланнан дьэ оҕолор сирдэтинэн дьэ үс сылы быһа илдьэн бараннар үһүс сылыгар дьэ пионерга киирэллэр. Холобур оччолорго начальный кылаас бастакыттан үһүскэ үөрэнэллэр этэ. Онно 10 саастарын туолалларыгар дьэ бу пионер төрөөбүт күнүгэр бүгүн холобур 19 чыһылаҕа бу үһүс кылаастар дьэ бу октябренок кэнниттэн пионерга киирэллэр. Дьэ бу күн оҕолор наһаа кэтэһэллэр этэ. Үһүс кылаастар буоллаҕа дии. Дьэ ол хара маҥнайттан били учуутал сирдээн бу үөрэтэн кыһыны быһа такайан, быраабыла бөҕөнү үөрэттэн, маннык буолуохтааххыт диэн олох барыларын такайан, олох наһаа кэтэһэллэр этэ бу күн урукку оҕолор. Онон дьэ ол күн дьэ кинилэр аан бастаан хаалтыһы уурду илиилэригэр маннык туттарабыт, Ол илиилэригэр тутан баран дьэ үчүгэй баҕайы бары формалаахтар уонна дьэ маршировкалаан, речевкалаан, ыллаан-туойан дьэ бу этэрээт дружина советын иннигэр киирэллэр. Знамя киирэр, ол знамя кэнниттэн дьэ кинилэр киирэллэр. Ол дьэ киирэн бары кэчигирэһэн тураллар уонна дьэ онно Торжественное обещание пионера. Я, юный пионер, перед лицом своих товарищей торжественно обещаю диэн итинник хаҕалааннар бары хуорунан үчүгэй баай диидик быраабылаларын этэллэр уонна дьэ ол эппиттэрин кэннэ ото биһиги хайыыр этибит хаалтыстарын почетнай пионердарынан уонна учууталларынан уонна үчүгэй баайдык үөрэнэр үрдүк кылаас оҕолорунан уонна дружина сэбиэтигэр үлэлиир оҕолор почетнай ол дьэ хаартыстарын баайаллар этэ. Үрдээх итиннэ дьэ долгуйуу бөҕө буолар. Бу дьоҕулар маннык тутан турар хаартыстарын ыланнар үчүгэй баайдык баайаллар уонна салют биэрэллэр. Ол салют биэрэн баран дьэ миэстэлэригэр баран тураллар. Дьэ уонна үчүгэй баай уол кэнниттэн бэйэлэрэ пионерскай быраабылаларын ааҕаллар. Ол ааҕан бараннар дьэ баһаатай юные пионеры в борьбе за дело коммунистической партии будьте готовы. Ону дьэ бука бары чисто бары всегда готовы диэн илэрэ маннык почет туох чиэс биэрэллэр. Дьэ итинтэн ыла бу оҕолор олох санаалара-оноолоро өссө уларыйар. Тоҕо диэтэххэ, кинилэр пионер. Бу пионер хаалтыһа диэн тугуй диэн. Биирэ октябренок, биирэ пионер уонна кэнникитэ пионер, комсомол уонна кэнникитэ коммунист диэн суолталаах. Дьэ ону үчүгэй баҕайытык билэллэр. Ону дьэ бу биһиги бу кыра өттө арый туох өттө буоллаҕына бу биһиги пионердарбыт диэн. Онтон дьэ үөһэ кылааска таххан бардахпытына комсомол буолабыт уонна бүтэһигэр дьэ үлэһит игин буолан баран дьэ коммунист партия. Ол курдук кинилэр дьэ бу урукку оҕолор оннук бэриниилээхтик үөрэтэр, такайар этибит. Дьэ онно кинилэр курдук оннукка бэринэн дьэ кэбилиин холобур көрдөххө ол оннукка үөрэммит оҕолор туох да дьэ үрдээх чиҥ-чаҥ үрдээх бэйэлэрин кырдьык патриоттуу да быһыылана быһыылаахтар уонна олох бэйэлэрэ ол туохтарын ылбыт билиилэрин-көрүүлэрин оччотооҕу билиилэрэ көрүүлэрэ ол улаатан баран тэбис-тэҥҥэ тэбис-тэҥҥэ кинилэри кытта сылдьыбыта. Вот бу бу буоллаҕына оттон бу пионерга киирбиттэрэ бу маннык дьэ знамя киирэр ол знамя кэнниттэн дьэ пионердар бука бары стройдаан маршировкалаан киирбиттэрин кэннэ знамя киирэр онтон дьэ оҕолорго дьэ оттон торжественно били чистого бараларыгар туох биэрэбит ээ сүрдээх долгутуулаах туох буолар эбит. Бу оттон бу буоллаҕына биһи отряд советын председателлэрэ бары мунньустан чистовыковары биир туох совет буолаллар этэ. Дружина совета диэн баар эбит. Ол дружина советыгар буоллаҕына үһүс кылаастан саҕалаан сэттис кылааска тиийэ пионердар киирэннэр дьэ манна дружина советыгар үлэни дьэ былаанныыллар, сыллааҕы үлэни дьэ бу пионер баһаатай тугунан көмөтүнэн дьэ тэбистэҥ онно дьэ пионерскай хос диэн баар. Ол хоско дьэ киирэннэр дьэ ырытыһаллар, былаанныыллар үлэлэрин-хамнастарын. Ону олох биир даҕаны хойутуур оҕо уох бары тэбис-тэҥҥэ хаалтыстарын баанан, үчүгэй баадык чиҥ-чаҥ дибиһи маннык туохтаахпыт, общественнай үлэлээхпит диэбит курдук бары ордук кэлэннэр хайыыллар э, сорук оҥостонно кэлэн үчүгэй баайдык улахан киһи курдук былааннаан хайаан үлэлэһэллэр этэ. Онон пионер баһаатайга улахан дьэ көмө бөҕө буолар этэ. Дьэ бу холобура бу хааман иһэллэр бу туох биэрэллэр бу дружина сэбиэтин председателлэрэ ити. Онон маннык арааһынай түгэннэр үрдээх элбэх этэ. Уонна хаама үчүгэйдэттэн бу 19 сыһылаҕа костер умайар. Дьэ бу костер буоллаҕына сиргэ буоллаҕына биэс сулуһу оҥороҕун. Маннык туохтаан лаппаакынан маннык туохтаан эрдэ оҥороллор. Уонна дьэ ол биэс сулус иһинэн дьэ абырҕалы маһы бурдук мунньаннар дьэ туохтаан дьэ уматан дьэ бростон туйбут олох биэс сулустан бары биирдии этэрээт сэбиэтин аамай бастыҥ пионердара тахханнар дьэ ол тугу уматаллар. Уонна дьэ ол күлүбүрэччи умайбытын кэннэ дьэ ырыа ыллаан дьэ туох баар үлэлэрин-хамнастарын дьэ кэпсээн бараллар. Вот онон дьэ ити оҕолор Ити тоҕус маршрут баар этэ биһиги туохтуурбутугар үлэлиирбит саҕана. Ол маршрутка буоллаҕына оҕолор хас биирдии маршрутунан тус-туһунан оҕо ананар, туох оҕолоро, ол, ол маршруттары салайар оҕолор. Ол оҕолор буоллаҕына бары чисто бары туохтаахтар, эмблемэлээхтэр. Ол маршрут барыта туһунан эмблемэлээх. Ол эмблемэннэн дьэ эмблемэннэн көрөн бу маршрут оҕото быһыддьар эбит диэбит курдук дьонно барыларын түмэн эмиэ ол маршруттарынан үлэ-хамнас наһаа күүскэ барар этэ. Били чоко буолан, холобура, Мир прекрасного диэн маршрут баар, ол маршрукка буоллаҕына оҕолор туох баар урукку оҕолор бары туохха хайыыллар эбит. Били оҕуруу дойду оҕолорун кытта урут суруйсаллар этэ. Дьэ онно били пионерскай тэрилтэ туһунан арааһынай матырыйаал бөҕөнү хомуйаннар, дьэ аксыыкка бөҕөнү туталлар, төттөрү-таары ыытыһаллар, дьон туоларын мунньан, дьэ эмиэ наһаа үчүгэй уонна оннук кэмиттэн кэмигэр дьэ араас таҥаһы таҥнаннар дьэ ол маршрут иһинэн эмиэ үлэ-хамнас бөҕө ыытыллар этэ. Уонна хас биирдии пионерскай тэрилтэҕэ туох баар? Ветераннар сысталлар. Сэрии ветераннара оччолорго бары бааллар. Холобура, биһиги холобура дружинабытыгар сэттэ сэрии ветерана баар этэ. Ол ветераннар хас биирдии сборбут аайы ыҥырыллаллар. Ол кэлэннэр кинилэр бочуоттаах пионер буолаллар, хаалтыс бааналлар уонна дьэ бэйэлэрин ахтыыларын ахтыахтарын сөп уонна оҕолор оҕолор хайдах үлэлии-хамсыы сылдьалларын ону холобура истэллэр. Бу холобур биир түгэн бу баар бу бочуоттаах сэрии ветеранын кытта көрсүһүү түгэнэ. Вот. Онон ити Сэрии ветераннара оттон кырдьык билигин суохтар, бары оттон өлөн-сүтэн бары билигин сэрии ветерана диэн почти суох да курдук оччолорго дьэ кырдьык элбэх эбиттэр. Онно наһаа оҕолорго үчүгэй баайдык дьэ били сэриигэ сылдьыбыттарын туһунан кылааһынан даҕаны, этэрээтинэн даҕаны ыҥыраннар кэпсэттэрэллэр этэ. Так уонна наһаа үчүгэйдик Зарница оонньуу диэн барар этэ. Бу байыаннай спортивнай оонньуу бу билиҥҥэ майгынныыр. Зарница оонньуу диэн бэйэтэ эмиэ эмблемэлээх туһунан, онно бука бары формалаахтар оҕолор уонна дьэ Зарница оонньуу оонньууга дьэ күрэхтэһии бөҕө ыытыллар, араас спортивнай күрэхтэһиилэр. Так, Тимуровскай үлэлэр. Тимуровскай үлэлэр оттон ити Елена Петровна эппитин курдук, бу хамсааһын ыытыллыбыта олох ыраатта. Бу Тимуровскай үлэҕэ кырдьык ол урукку да оҕолор наһаа алдьархай олох хас биирдии кыаммат дьоҥҥо, сэрии ветераннарыгар особенно бараннар наһаа үчүгэйдик көмөлөһөн кэлэллэр этэ. Тимуровскай үлэ бу билиҥҥи дылы холобура барар. Холобура, биһиги бу оскуолабытыгар Тимуровскай үлэ диэн оҕолор үрдүк кылаас оҕолоро эҥин кыаммат дьоннорго билиҥҥи дылы бараннар көмөлөһөллөрө ити уже эмиэ туох традиция курдук хаалан хаалбыт. Оччоттон улаата бу билиҥҥи дылы баар диэн ити Тимуровскай үлэ диэн. Ити онон суолтата сүрдээх улахан улахан эбит. Уонна «Звездочка» диэҥҥэ бу октябреноктар, «Звездочка» диэн маршрутка, онно октябреноктар барыта бүтүннүү тула кинилэр тустарынан үлэ. Онно эмиэ туспа баһаатай ананар, ол баһаатай дьэ кинилэри иилээн-саҕалаан барытын үлэлэтэр, хамнатар кинилэри кытта араас оонньуулары тэрийэр хайыыр. Уонна оттон Кинилэр сарсыарда үөрэҕинэн уонна ол тугунан эрэ муҥурдамматтар, эбиэт кэнниттэн эбэһээ кэлэллэр, туохха пионерскай хоско, ол кэлэннэр ити эппитин курдук былааннаһаллар, үлэлэһэллэр тэбис-тэҥҥэ уонна туох эмит буолар буоллаҕына дьон туоларын ыыталлар, тэрээһиннэрин ыыталлар. Уонна онтон киһи түөттэн киһи аны былыр зона үлэтэ диэн баар этэ. Зонанан үлэ диэн ол аата билиҥҥи ити түөлбэннэн үлэ курдук. Ол үлэ олох күөстүү оргуйар этэ. Просто Ити Хорообут оскуолата Хорообут нэһилиэгэр алдьархай күүскэ барар этэ. Онно хас биирдии учуутал бэйэтэ туспа туох буолар, начальник буолар. Ол начальникка оҕолорбу бу биһиги пионердарбыт, оҕолорбут, комсомолецтарбыт дьэ кинилэргэ уҥа илиилэрэ буоланнар. Дьэ оруол ааҕыыта буоллун. Былаах тахсар хайаан даҕаны. 4 чааска эбэһээтиннэ былаах тахсар, ол былаах таҕыстаҕына биир да оҕо уулуссаҕа уоппулуохтаах, бары уруоктарын ааҕаллар, чисто бары. Аны ветеран олорор дьиэтигэр сулус ыйанар. Ол сулус сулус бурдук көстөн турар буоллаҕына бу дьиэҕэ ветеран олорор эбит диэн буолар. Дьэ онно специально эмиэ бараннар эмиэ мероприятие ыытыахтарын сөп. Сөп уонна ону таһынан дьэ бу атын ити нэһилиэк арааһынай туох олоҕор спортивнай олоҕор ити арааһынай концерттар ол бу көрсүһүүлэр араас тэрээһиннэр, субуотунньуктар, иҥиннэр бүтүннүү ол улахан дьону кытта бу биһиги оҕолорбут пионердар да комсомолецтар да тэбис-тэҥҥэ сылдьаллар этэ. Оннук курдук дьэ күүрээннээхтик үлэлээн-хамнаан бары үлэлэ үөрэхтэрин бүтэрэн, билигин бары бука бары оччотооҕу оҕолор бары билигин эһээ-эбээ буолан олорон олох үлэ-хамнас бөҕө, үөрэх бөҕөнү ыланнар олох дьиҥ үчүгэй баҕайытык олороллор диэн саныыбын мин билигин. Онон бу пионерия Орто юбилейа буолара өссө үс сыл баар. Дьэ ол ол үс сылы оттон билиҥҥиттэн бэлэмнэнии бөҕө иһин туохтарынан холобура барар сиринэн ыытыллар. Онно кинигэ тахсыахтаах пионерия туһунан ол онно биһиги урукку үлэлээбит пионер баһаатайдар ахтыыбытын, иҥмитин оттон барытын оттон биэрэбит, хаартыскалар иҥин бөҕө бааллар. Ол курдук Онон дьэ эттэхпинэ бу пионерскай үлэ диэн пионерскай үлэ диэн бу старшай пионер баһаатай салалтатынан үрдээх күүскэ барбыта диэн. Ити бэйэҥ эрэ оскуолаҕар буолбатах, онно улууска кытта киирэҕин. Улууска киирэн арааһынай сүлүөт бөҕө буолар. 19 чыһылаҕа талыллыбыт үчүгэй бастыҥ пионердар эбэтэ дружиналар профланговай буолбут киһи иккитэ. Ол онно хайаан даҕаны ыҥырыллан дьэ онно грузовой массыына үрдүгэр дьэ былаахпытын туппутунан бурдук дьэ онно айаннаан тиийэн ол тэрээһиннэргэ кыттар аҕай буолар этибит. Онон наһаа үчүгэй бу мин эдэр сааһым ровно бу пионерскай кэмнэрим диэн ааттыыбын. Онон хаһан даҕаны умнуллубат буолар эбит дьэ. Биэһэн сылыгар буоллаҕына, пионер биэһэн сылыгар оһуобай үлэ барбыта. Олох сылы быһа бэлэмнэнии бөҕө. Олох ол билигин даже били хаартыска кэрэһитэ биир эмит хаартыска баар буоллаҕына ол гынара хаалан хаалбыт уонна холобура киһи бэйэтин өйүгэр Кыра хаалар биэһин сыл диэн ырааттаҕа да дьиҥинэн. Онтон дьэ билигин аҕыйах сылынан 100 сыла буолуохтаах диэн. Ол оннуттан урукку курдук пионердар билигин суохтар. Урукку дьэ кыһыл хаалтыстааһын диэн дьэ туох хуох буолла билигин инник курдук дьэ. Вот. Аны Егоровна Чечуев-Баатыр кэпсээтэ олох. Мин олох олорон эрэммин урукку сыллардааҕы пионер саастарым сылларын олох санаан кэллим. Харахпар барытын ойуулаан ойуулуу олордум. Онуттан бу пионер баһаатайа диэн бу уруккуттан оскуола саамай олох сүрүн үлэһитэ буоллаа дии. Туох баар ити оҕону оҕолору хамсатыы саамай улахан үлэ ол буоллаа дии оҕолорго туһаайыллар. Онон саамай улахан үлэ бу пионер баһаатай үлэтэ диэн киһи эмиэ уруккаттан бэлиэтии көрөр. Онтон Анна Егоровна миэхэ вопрос биэриэхпин баҕарабын. Эн манна үлэлии кэлэн бараҥҥын хас кылаас выпуһун начальный класс что буолан үлэлээтэҕин дии. Онно дьэ хас кылааһын эйиэнэ ханнык сыллардаах кылаастарын пионерга киллэртээн үөрүү түгэнэ буолбутай? Мин тын бу Төҥүлүгэ 1960 сыллаахха көһөн кэлбитим. Уонна ол көһөн кэлэн баран биир сыл СПТУга үлэлээбитим. Онтон икки сылбар Тумул Тумул ситэтэ суох начальнай школата этэ оччолорго. Онно тугунан дириэктэринэн ким Елена Алексеевна Куличкина үлэлиир этэ. Ол киниттэн уруккуттан билсибит ону буолан мин били олорорбун биллэр, ону учуутал уоппускаҕа баран хаалла. Ону дьэ үһүс кылаастар кэлэн миигин үөрэт, бу Төҥүлүттэн да сылдьан үөрэт ничего диэн дьэ оннук ыҥыран ылан ол үһүс кылаастары ровно пионерга киирэр оҕолор буоллаа дии. Онно үһүс кылаастарга баран үөрэппитим. Ол оҕолорбун дьэ пионер төрөөбүт күнүгэр ровно дьэ барыларын уон хас эрэ оҕото аҕыйахтар этэ. Онно дьэ барыларын хаалтыстарын дьэбитэ этиллэрин курдук туох баар туохтарын иһин барытын булан-талан пуормалаан хайаан дьэ манна кэлэммит киирдибит Төҥүлү оскуолатыгар. Дьэ онно киирэммит ити Ленин Владимир Ильич Ленин памятнига туга төбөтө туга баар бүүһэ баар пионерскай хоско дьэ онно ол таһыгар торжественный маны линейка буолбута ол линейкаҕа дьэ бу Тумул оскуолатын үһүс кылаастарын пионерка ылабыт диэн наһаа үчүгэй олох бу билиҥҥэ дуу наһаа үчүгэйдик өйдүүбүн оҕолорум оннук долгуйбуттара барахсаттар онно дьэ аан бастаан дьэ пионерга киирбиттэрэ ону дьэ били урукку оччотооҕу оҕолор улаханнык холобура наһаа долгуйбуттара соһуйбуттара маннык буолуо диэн анаабатахтара буолуо оҕо бөҕө пионер бөҕө дьэ онно ылыллыбыттара уонна буоллаҕына баран иһэн кэпсээн бөҕө долгуйуу бөҕө дьэ онтон ыла дьэ кинилэр үөрэхтэрин бүтэриэхтэригэр дылы ол үсүһү бүтэриэхтэригэр олох атын дьоннор буолааллар олох уонна Тарат оскуолатын кытта дьэ ол арааһынай күрэхтэһии бөҕөнү ыытан иҥиннээн дьонну үчүгэй баайдык үлэлээбиппит онтон 1900 ити 82 сыллаах 83 сыллаах этэ онтон 84 сыллаахха манна үлэлии кэллим Төҥүлү оскуолатыгар үлэлии кэллим, онно кэлбиппэр эмиэ то первый кылааһы ылбытым, онтон бу оҕолорум октябренокка киирдилэр. Эмиэ торжественный үчүгэй баҕайы октябрятскай туохтар көстөн олорор ити сөп уонна дьэ пионерга киирэллэр эмиэ үһүс кылааска этэ. Ону ити туох оҕолор Пионерга киирэлэригэр эмиэ тон обычно дьэ бэлэмнэнии бөҕө, баһаатайдар киирэ-киирэлэр ону-маны үөрэтэллэр, быраабыла бөҕө, эн эмиэ бэйэҥ үөрэтэҕин, дьэ оҕолор элбэх баҕа оҕолор дьэ долгуйаллар дьэ уонна ол күн дьэ эмиэ пионерга киирбиттэрэ. Уонна 90 сыллаахха ити оруобуна ыһыллыы-тоҕуллуу ол кэмигэр онно эмиэ пионер туоһа баар этэ онно ол биир выпуһум үһүс кылаастарым эмиэ онно пионерга киирбиттэрэ. Дьон туоларын билигин көрүстэхтэрэ наһаа үчүгэйдик саныыллар, олох опсынан оҕолор диэн наһаа үчүгэй. Уонна оннук же патриоттыы иитиилээх дьэ ордук билиҥҥэ дылы бары ыал аҕата эһэтэ буолан үчүгэй баатык үксүлэрэ олох олороллор уонна мин ити оҕолорбун кытта билсэ билсэ сылдьабын билсэ сылдьабын. Уонна үөрэппит оҕолорум элбэх оҕо оҕо манна учууталлыы сылдьаллар. Уонна диэн төҥүлүгэ элбэхтэр. От ити урукку пионер оҕолору кытта билиҥҥи ыччаты кытта эн хайдах көрөҕүнүй? Урукку пионер ити эппитим курдук олох просто маннык туоҕунан хайдах эрэ ити байыаннайдыы курдук оҕолор этилэр хайдах эрэ били пионер буоланнар олох барытын толоруохтаахпыт хайаан да олох тугу да сыыска-буорга быраҕыа суохтаахпыт тэбис тэҥэ барытын тугу эппиттэрин барытын ылыныахтаахпыт диэбит курдук оҕолор оннук толоругас Уонна оттон сүрдээх ити били маршруппут наһаа элбэх буолан арааһынай ити үчүгэй туохтар маршруттар бааллар буолла. Ити эппитим курдук Тимуровскай үлэ, ити Зарница, ити ветераны кытта көрсүһүү, Мир и солидарность итинник арааһынай маршрутунан оҕолор. наһаа элбэх үөрэнэллэр буоллаҕа дии. Буолан олох олох дойдуларыгар олох чисто бэриниилээх курдук үөрэнэллэр. Онтон билиҥҥи буоллаҕына олохпут оттон уларыйар. Ол оо дьэ ол ааспытар ааттаҕа дии. Биэһинчэ сылтан олох четверть тахха сыл буоллаҕа дии. Бу мин оҕолорум холобура пионер буолан хайыытыбыттара аан маҥнай. Онтон билиҥҥи оҕолор буоллаҕына олох оттон уруккутардааҕар конечно, олох уларыйыытынан атыттар буоллаҕа дии. Олох майгы да өттүнэн, үөрэх, сигили, тутта-хапта сылдьыы уонна бары сайдыылаах, тоҕо туох барыта баар билигин. Ол иһин олонон дьэ сылдьан киһи улаханнык ол урукку оҕолору кытта хайдах эрэ тэҥнии санаабакка курдук. Олох атын оҕолор, билиҥҥи оҕолор дии. Киһи оннук көрбөт курдук. Ол гынан баран олох оттон үчүгэй, олох уларыйан оттон барыта аныгылыы, барыта туохха барар. Уонна оттон ити биһиги Сахабыт сирин сирэ киэҥ буоллаҕа дии. Элбэх туохтан аһа элбэх улуустар бааллар, онно үгүс үгүс улуустарга дии саныыбын мин. Син биир куоракка да баар бу Дьокуускайга дьиҥнээх бу кыһыл хаалтыһы баанан пионерга киирэр оҕолор эмиэ кылаастар бааллар, онно этэрээт буолаллар бэйэлэрэ. Кыһыл хаартыгы баананнар. Ол дьиҥнээх ол былыргылыы дьэ уруккулуу буолар буоллаҕа дии. Онно дьэ чисто энтузиаст учууталлар уонна оннук туохтар баһаатайдар ол оннук оҕолорун үөрэтэллэрэ курдук иитэн таһаараллар эмиэ. Ол барытыгар батах оскуола этэрээккэ оннук бааллар. Уонна билигин оттон хаалтыстара барыта тус-туһунан, кимиэнэ эрэ от күөҕэ, кимиэнэ эрэ аһаҕас, эмиэ халлаан күөҕэ. Ону оҕо тэрилтэтэ диэн олох атын билигин. Оҕо тэрилтэтэ диэн буолар буоллаҕа дии. Биһиэхэ эмиэ көҥүлүгэ оннук. Төрөппүтүгэр буоллаҕына эн бу билиҥҥи оҕолорго тугу баҕарыан этэй? Оттон билиҥҥи оҕолор мин саныахпарыттан сүрдээх үчүгэй оҕолор. Олох бу олох сиэринэн тэбис-тэҥҥэ баран истиннэр, хардыылаан истиннэр. Главное оттон биллэн турар хаһан баҕарар биһиги этэрбит курдук үөрэх диибит. Үөрэхтэрин кытаатан үчүгэй үлэһит, бу бэйэлэрин дойдуларыгар бэриниилээх уонна туһалаах дьоннор буолалларыгар баҕарар буоллаҕым дии. Уонна барыта олох үчүгэй доруобай оҕолор буоллуннар, спордунан да элбэхтик дьарыктанныннар. Вот оччоҕо оттон бу үлүгэр үчүгэй үлэ үйэҕэ туох барыта баар буолуо сөп буоллаҕа дии. Аана Егоровна биһи улаханнык махтанабыт. Бүгүҥҥү биһиэхэ кэлэҥҥин ыалдьыттаан наһаа сэргэхситтиин уонна урукку кэми кырдьык этэргэ дылы ахтан ааһар эмиэ бу биһиги оттон эбэһинэспит буоллаҕа дии. Аха, ахтан ааһыллыахтаах этинник, оҕолор эмиэ истиэхтээхтэр. Онон эйиэхэ